Dèni dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Màte 21 tut 28 ciq kèní 32 ciq vdòng taq kèní íe. Namaqí kadø dèdvmnønge. Vsvng tiq gǿ nø angcè ní pè vdá we, angí angcè vlvt pè svng, ngàcèá dèni nà nø kòrwv̀ng taq bv̀nlì èwàvm a lòe. Wepè vtv́ngshì nø ngà mvdø̀ng wa we mèpvng ang língshì nø dìá mì. Vrá angpè nø mèpvng pèyv́ng dì nø wedøni a lò kvt wepèí vpèá dilv́m íe wa we dí jǿng nø mvdi. Yapèní taqkèní angpè nøt cà nò pè nø kapè íe ma a lòe. Angmaqí nv́mlat pè íe a lòe. Yesuí rá a lò we nø ngàí jø̀ngjǿng namaq svng v̄lvt nìni, gvray móngdàn svng nø kuyà gúnrì nvng gúngnv̀m mè maqí lè namaq vsvng kaq gúng lún bǿòe. Kadø íe wani Yohan nø døngman we tvrà cà nò nø namaq yv́ng svng tuq daqì nìgø namaqí ang svng mèkvmnøng. Iwe kuyà gúnrì nvng gúngnv̀m mèlà mv̀ng nø ang svng kvme. Namaqí yarì svng èyv̀ngnøng we ínìgø ang svng kv́m gø mèkvmnøng. Nøt gø mènàwángshìnøng a lòe. Dèni tá lú nì we mòngkà nø angcè ní gǿ dang mvshøl tá bǿshà. Nv́mlat gǿ nø nv́nggøp vkaí wa cúnshì nø laqyà laqtvng màbá we shá lúnshìe. Gvray shø̀n we nø yagǿ nø nv́nggøp í wa ngà svng nàpø̄ng nø nøt mvcø̀n nø ngà nvng vcv̀r we íe a lòe. Vní gǿ wa gǿ nø kàshǿn mvsháò we ínìgø kà tàe. Í lòng nø íe wá sháòe. Vdè mvrà vlé dǿmshì nø nøt língshìlv́m yòre. Nà nvng ngà nø kapè dv̀ng taq vbáì ma dvdv̀mshàì. Nv́mlat gǿò yes wa nø shø̀n we kà gø angpè svng nøt zá dvzv́re. Vní gǿ wa gǿò no wa we kà gø angpè svng nøt zá dvzv́ròe. Nøngmaq nø vsvng kaq zíì dvgvp nøt màzáshaq zíì lòng nø zíì we mèí zíò lvp kèní nøt zá sórí zíò lòng svng vlu a lòe. Mòngkà taq wa we vbv̀ngpà wùrí èzíò lòng vgwípà wùrí laq mvsháò wa nø vrùshaq íe. Zíò we wa lòng nø gv̀msùng vshé svng wa we mèí nøngmaqò rvtø̀ rì nvng tiqdv́ng vsvng kaq dvsházā bv̀nlì wá ràe wa lòng íe. Vdèí èzí bǿò lòng rvt mèí vdèí wa bǿà lòng svng vsvng kaq dvshvng nø shvwùlv́m mèí wa lòng shá ràe. Gvray mv̀rshv̀m shv̀ng yv̀ngì nø shvlá we bv̀nlì taq nì vrv̀m waì nø zúnshàì wvng nø dvshvt mvyǿnge. Gvray mòngkà taq shìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsø lòng laq tø̀ daq.